Yes, Mhlonishwa uSililo. Mr Speaker, ngiyabonga lithuba longipha lona. Mr Speaker, ngicela kusukuma point of clarification noma ke, Mr Speaker, 195 standing order kunanayi imlayezo lo Times of Swaziland. Bengicela, Mr Speaker, ngimane ngibute kuMinister Justice and Constitutional Affairs kuthi lokhu lokwentekako, Mr Speaker, kungiko yini eveni lokwekuthi kucoshwe abantu emsebentini ngekuthi kwateka lona ukuthi wenhlangano letsite, lona wephathi letsite. iBC uyaganga cosha abantu emsebentini ukuthi bagcoke etikipa taboswadepha. Ngicela kutheblisha leli bengathi Mr Nili uzawusukuma, umhlonishwa Nili, ngoba onke malanga vele uyasukuma. Ngicela kutheblisha, kuganga lokhu, Mr Speaker, wasenkilongo lo muntu locoshiwe emsebentini. Unelungelo egcwele, Minister, uma a-indicate, Mhlonishwa. Ngilungile. Honorable Minister of Finance. Wasenkilongo lo locoshiwe. Thank you, Honourable Speaker. I just want to point out Standing Order 195. If there's a newspaper that's in breach of a privilege, so which means there's a Privileges Act, if there's something in the newspaper said that's in breach of our privilege, then kufanele you can sukuma or you can table the newspaper as it says. But we can't just stand up and start talking about articles in the newspaper and start a whole debate. We have an order paper, we have standing orders, so there's order in the House, Honourable Speaker. And I really believe we need to be able to hold to the standing orders, hold to the order paper, or else all of us can just stand up and talk what we feel like talking about in the House. And it will really become very tough for you, Honourable Speaker, to manage the process. Thank you. Asibonge, Honorable Minister. Mhlonishwa Senkilongo, uyayiva induna siseni. Minister, mhlonishwa, sikhethwe bantu. Lo muntu longikhethile ungithumile ukuthi ngizokhuluma eParliament. Ngikhuluma ke eParliament lokhu lesehlakalo lesibi. Labantu, Mr Speaker, baye ekhethweni nyalo njengoba sicampaigna nje sifuna kubuyela ekhethweni. But awusimukela basithini nasingabakhulumeli nangabe bendanje. Mhlonishwa, is that the breach of privilege? Yes, it is a breach of privilege. To me as a member of parliament lo affectekile. No, Mhlonishwa, that is not a breach of privilege, Mhlonishwa. Kodwa, Mr Speaker, sambuthi ngani Minister phendule ukuthi babacoshelani labantu? Babacoshelani labantu emsebenzini? Question, Mhlonishwa. Ngiyambuza ke, ngiyabuza, ubacoshelani labantu? Oh, Mr Speaker, ayilungi na indzaba nayo. Clerk.